Wel, dyma fi yn eich croesawu i'r sioe rithiol am y tro cyntaf. Croeso i bawb ar draws Cymru. Fi na ddim panad yn stondin eleni, ond mi gewch i wledd wrth wylio ein dyddiau bob dydd o'r sioe. Mae hi'n bwrw yma'n Llanrug heddiw ar y 15fed o Orffennaf. Gobeithio nad yw'r dywediad yn wir y cawn law am 20 diwrnod. Dydw i ddim yn byw ar fferm, ond yn y cae tu ôl i'r tŷ, mae na chydig o ddefaid. Yn anffodus, maen nhw wedi symud o'r cae agosaf heddiw i'r pen draw, felly dim ond defaid sydd yn y cae i ddanos i chi. Hefyd, yn y sioe llynydd yn Llanelwedd, nes i brynu pys per a'r enw arnynt o Gwawr Cymru. Dwi wrth y modd efo'r rhain sydd wedi cael eu tyfu gan y gŵr ac yn edrych ymlaen am iddynt flodeuo eleni. Mae'r haf wedi bod yn fendigedig, yn fendithiol i ni, ond hefyd mae wedi gadael ei hoel ar amball eilwy. Felly, yr wyf heddiw fel y Llywydd Cenedlaethol yn meddwl amdano chi gyd, yn enwedig y bobl fydd yn gweld ei gilydd mond unwaith y flwyddyn yn y sioe. A dyma'r pys per, efallai erbyn yr Eisteddfod fydd gen i ei floda arnynt. Pob hwyl i bawb heddiw sydd yn draws Cymru gyfan, yn edrych ymlaen am sioe fendigedig rithiol arall. Diolch yn fawr am y cyfle i gymryd rhan.